Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte dikişsiz iki şiş çok güzel bir patik yapacağız. Ben patiğimde mor ve krem tonlarında 2 tane normal patiklik ip kullandım. Şişlerim 3 numara. Hemen modelimi de göstereceğim. İşte hanımlar, modelimiz bu şekilde. Baştan sona ikiş ile yapmış olduğum dikişsiz modelim. Patiğimizin tabanı, topuk kısmı, bu şekilde desenimiz var. Çok şık, çok güzel oldu. Hanımlar, bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38, 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Patiğimize hemen başlayalım. Krem ipim ile başlayacağım hanımlar. Yan taraftaki modelde bölümden başlıyoruz. 20 ilmek atarak. Bu şekilde toplamda 20 adet ilmeğimizi atacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20 ilmeğimi attım. Hemen şu kenara bir düğüm atıyorum. Geri dönüyoruz hanımlar. Bu aşamada kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak öreceğim. İlk sırada ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Geri dönüyorum hanımlar. Geri döndüğümüzde ön yüzdeyiz. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Şimdi ön yüzde 2 sıra ilmekleri ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde öreceğiz. Şu an ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ön yüzde ilmeklerimi düz örüyorum. Düz örgü uygulaması yapıyoruz. Yine sonuncu ilmeği de ördüm. Geri dönüyoruz hanımlar. Geri döndüğümüzde de arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Arka yüzde de ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Son bir ilmeğim kaldı. İpi kendime doğru alıyorum. Sonuncu ilmeğimi örmeden alacağım hanımlar. Çünkü ön yüzde renk geçişi yapacağız. Modelimizi kuracağız. Bu aşamada mor ipimi alıyorum. Modelimize başlayacağız hanımlar. Modelimiz toplamda 4 sıradan oluşuyor. Ön yüzde modelimizin ilk sırasını yapacağız. Yani bu gördüğünüz modelin. Şimdi renk geçişi olduğu için hanımlar ilk ilmeğimi örerek başlayacağım. İlk ilmeğimi ördüm. Yanına ikinci ve üçüncü ilmeğimi de örüyorum. Kenar ilmeğiyle birlikte kenara toplamda 3 tane ilmek ördüm. Bu aşamada patiğimiz sökülmesin diye mor ipimin ucunu krem ipime burada şöyle düğümlüyorum. 2 tane sıkı bir düğüm attım. Şimdi hanımlar modelimizi yapacağız. İlk modeli yapıyoruz. Birinci sırada ön yüzdeyiz. Kenarda 3 ilmek ördüm. Şimdi hanımlar bakın, arada ilmekler var. Şöyle bakın, ipler var. Şu ip geçişinde şuralar var. Bu aşamada bakın, şu birinci değil, ikinci deliğe girerek buradan şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Bakın, şöyle bir ilmek çıkarttım. Yanındaki 2 ilmeğimi düz örüyorum. Şu ikinci ilmeğim. Tekrardan şu aradan bakın, ikinci yere girerek, şuraya girerek şuradan şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Yanına 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. Her 2 ilmekte bir alttan ilmek çıkaracağız. Yine bakın şu araya. ikinci gözeneğe girerek ilmek çıkarıyorum. Yanına 2 ilmek düz örüyorum. Yine alttaki şu ikinci göz deliğe girerek bakın. 1, 2. Buradan ilmek çıkarttım. Yanına 2 ilmek düz örüyorum. Yine bakın arada 2 ilmek var. Aradan girerek 1 ilmek çıkarttım. Yanına 2 ilmek düz ördüm. Yine bakın ikinci aradan girerek ilmek çıkarttım.
yanına 2 ilmek düz örüyorum. Yine ikinci aradan girerek ilmek çıkarttım. 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar ikinci aradan girerek ilmek çıkarttım ve kalan 3 ilmeğimi düz örüyorum. Ön yüzde birinci sıramızı tamamladık hanımlar. Modelimizde bu ilk sıramızdı. Bu şekilde. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzde modelde ikinci sıradayız. Kenar ilmeğini aldım. İlmekleri ters örüyorum. Bakın ikinci ve üçüncü ilmeği ters ördüm. İpi kendime doğru alıyorum. Ön yüzde alttan çıkarttığım ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Bu şekilde. 2 ilmek ters örüyorum. Alttan çıkarttığım uzun ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bu aşamada ip arka yüzde yani bizden tarafta olacak. Yine 2 ilmek ters örüyorum. Alttan aldığım uzun ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Arka yüzde modelimizin ikinci sırasını bu şekilde örüyoruz. Uzun ilmeği örmeden aldım. Aradaki 2 ilmeği ters örüyorum. Uzun ilmeği örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. Uzun ilmeği örmeden aldım. Son 3 ilmeğim kaldı. İkisini ördükten sonra ön yüzde renk geçişi yapacağım için ipimi kendime doğru alıp son ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Ön yüzde ve arka yüzde 2 sıra ilmekleri ördükten sonra hanımlar renk geçişi yapıyoruz. 2 sıra krem, 2 sırada mor ipimizi kullanacağız. Modelde ön yüzde 3. sıradayız. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi ördüm. Hanımlar bakın. İlkini ördüm. Yanındaki diğer 2 ilmeği de örüyorum. Bakın buraya toplamda ilk 3 ilmeğimi ördüm. Şimdi yapacağımız işlem şu hanımlar. Pardon, ilk 2 ilmeğimizi örüyoruz. Çok özür dilerim. İlk 2 ilmeğimizi ördüm. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bakın alttan çıkarttığımız uzun ilmek var. Sağında ve solunda birer tane de normal düz ilmeğimiz var. Şimdi buraya biz modelimizi kuracağız. Şöyle bu ilmekleri alıyorum. Alttan aldığım uzun ilmeği bakın. Şöyle ilk mor ilmeğimin önüne getirdim. Bunu sağ şişime aldım. Şimdi öndeki 2 ilmeğimi örüyorum ve bu uzun mor ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bırakıyorum. Modeli böyle kuruyoruz. Şimdi ikinci modeli yapacağız. Bakın uzun ilmek var, sağında bir tane ilmeğimiz var. Bu uzun ilmeği bu ilk ilmeğin önünden alarak şöyle sağ şişime alıyorum. Bunu örmüyorum. Hemen yanına 2 ilmek ördüm. Sonra bu uzun ilmeği bu 2 ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bıraktım. Bakın ikinci desenimizi de böylece yapmış olduk. Devam ediyorum. Diğer modeli yapacağız. Bakın bir düz ilmeğim var, bir de uzun ilmek var. Bu uzun alttan aldığım ilmeği sağ şişime önden şöyle alıyorum. Öndeki 2 krem ilmeğimi düz ördüm. Mor ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bırakıyorum. Modeli böyle yapıyoruz. Yine bu bir ilmek ile uzun ilmek. Şöyle uzun ilmeği sağ şişime aldım. Öndeki 2 ilmeğimi örüyorum ve uzun ilmeği bu 2 krem ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bırakıyorum. Bakın ilk 4 modelimizi yaptık. Sıra sonuna kadar modelimizi bu şekilde yapıyoruz. Uzun ilmeği aldım sağ şişime. Öndeki 2 ilmeği örüyorum ve bu mor ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bırakıyorum. Sıra sonuna kadar ilmekleri bu şekilde örüyoruz. Mor ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlattım. Bir model kaldı. Yine uzun ilmeğimi sağ şişime önden aldım. Öndeki 2 ilmeği krem ipim ile düz ördükten sonra bu uzun ilmeği öndeki 2 kremin üzerinden atlatıp arkada bıraktım. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Modelde ön yüzde 3. sırayı tamamladık. Geri dönüyorum. Arka yüzde modelde 4. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi sırasıyla ters olarak örüyorum. İlk modelimizi böylece bitirmiş olduk hanımlar. Ön yüzde renk geçişi yapacağım için son ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ikinci modeli yapacağız hanımlar. Kaydırmalı bir model. Kaydırması falan kafanızı karıştırmasın diye şöyle yapacaksınız modeli. Yani o şekilde hesaplayın. İlk modeli yaparken toplam kenara 3 ilmek örüp öyle alttan ilmek çıkartmıştık. İkinci modelde kenara 2 ilmek örüyorum mor ipim ile. Ardından bakın önde ikinci delik, şu alttaki ikinci kremin altına girerek ilmek çıkartıyorum. İlk modelde 3 ilmek örüp yapmıştık. İkinci modelde 2 ilmek örüp yaptık.
Şimdi tekrar 2 ilmek örüyorum. Yine arada bakın 1, 2. Şu ikinci kremin altına girerek ilmek çıkartıyorum. Yanına 2 ilmek düz ördüm. Tekrar altta ikinci gözeneğe girerek bir ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde yanındaki 2 ilmeğimi düz örüyorum. Bu ikinci modelimizin ilk sırası oluyor. Her 2 ilmekte bir aradan ilmek çıkarıyoruz. Bakın ikinci gözenekten ilmek çıkarttım. 2 ilmek düz örüyorum. İkinci gözenekten ilmeğimi çıkarttım. 2 ilmek düz örüyorum. İkinci gözenekten ilmek çıkarttım. 2 ilmek düz örüyorum. Yine ikinci gözenekten ilmek çıkarttım. 2 ilmek düz örüyorum. İkinci gözenekten ilmek çıkarttım. 2 ilmek düz ördüm. Tekrar 2 ilmekten ikinci gözenekten bir ilmek çıkarttım. Son 2 ilmeği düz örüyorum. Modele başlarken 2 ilmek örüp ilmek çıkartmıştık. Sonuncuda da en son ilmek çıkartıp son 2 ilmeği ördük. Bu şekilde. Şimdi modelin ikinci sırası. İkinci sırada mor ilmeklerimi, bakın kenar ilmeğini aldım. Mor ilmeğimi ters örüyorum. Alttan çıkarttığımız uzun ilmeği örmeden alıyoruz. Mor ilmekleri ters örüyoruz. Ön yüzde alttan çıkarttığımız ilmekleri örmeden sağ şişimize alıyoruz. Modelimizin ikinci sırasını bu şekilde örüyoruz. Yine alttan çıkarttığım ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum ve ipi kendime doğru alıp son ilmeğimi örmedim. Ön yüzde yine renk geçişi yapacağız. 2 sıra mor ipimizi kullandık. Şimdi 2 sıra krem ipimiz ile modeli öreceğiz. Modelde 3. sıramız hanımlar. Şimdi bu aşamada ilk ilmeğimi ördüm. Bakın mor ilmeğimin hemen sağında bir ilmek var. Bakın alttan çıkarttığım ilmeğin sağında bir ilmek var. Yine bu uzun ilmeği, yani alttan aldığım ilmeği şöyle sağ şişime alıyorum. Öndeki 2 ilmeğimi ördüm. Bu mor ilmeği 2 ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bu şekilde. Hemen aynı modeli yeniden yapacağız. Bir düz ilmeğim var, bir de alttan aldığım ilmek. Bu ilmeği şöyle uzun ilmeğin önünden çıkartarak sağ şişime aldım. Ardından öndeki 2 ilmeğimi örüyorum. Uzun ilmeği bu 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Model kurulumunu yine aynı şekil yapıyoruz. Bakın uzun ilmeği sağ tarafa aldım sağ şişime. 2 ilmek krem ile ördükten sonra mor ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde. İlmeklerimizi bu şekilde örüyoruz. Bakın modelimiz şekilleniyor böylece. Devam ediyorum yine. Uzun ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlattım. Yine bu uzun ilmeği alıyorum. İlk ilmeğin önüne aldım sağ şişime. 2 ilmek krem ile ördükten sonra bu uzun ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bırakıyorum. Son bir modelim kaldı. Yine uzun ilmeği sağ şişime aldım. Öndeki 2 ilmeği ördüm ve uzun ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bıraktım. Son ilmeğimi de düz ördüm. 3. sıramızı tamamladık hanımlar modelimizde. Geri dönüyorum. Modelde 4. sıramız arka yüzde ilmeklerimizi hanımlar ters olarak örüyoruz. Modelin 4. ve sonuncu sırası. Böylece 2. modelimizi de bitirmiş olduk. Her 4 sırada bir modeli tekrar ediyoruz. Yine ön yüzde renk geçişi yapacağım için ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın hanımlar, ilk 2 modelimizi böylece oluşturduk. Şimdi 3. modelimizi yapacağız. 3. modelin yapılışı yine ilk model ile aynı. Çünkü kaydırmalı bir model olduğu için. İlk modeli yaparken 3 ilmek mor örerek başlamıştık. Şimdi de yine 3 ilmek mor örerek modelimize başlayacağız. Hemen başlangıcını göstereyim. Sırasıyla modelin birine başlarken 3 ilmek örerken bir diğer modelde 2 ilmek örüp başlayacağız. Bir diğerinde 3, bir diğerinde 2. Sırayla bu şekilde modeli kuracağız. Yine kenar ilmeğini ördüm renk geçişi olduğu için 2. ve 3. ilmeğimi de örüyorum. Şimdi burada bakın 1, 2. 2 ilmek aşağıya girerek 1 ilmek çıkartıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 gözenek şuraya alta girerek ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz hanımlar. 3. modelimize başladık.
Üçüncü modelin ilk sırası. Model böyle devam ediyor. Bu şekilde. Arka yüzde ilmekleri yine ilk iki modelde yaptığımız gibi öreceğiz. Ön yüzde renk değişikliği yapıp krem ipimizle modeli şekillendireceğiz. Üçüncü sırada. Dördüncü sırada ilmeklerin tamamını krem ile ters öreceğiz. İlk iki modelde yaptığımız işlemi model boyunca devam ettireceğiz. Şimdiki modele 3 ilmek örerek başlamıştık. Dördüncü modele geçtiğimizde 2 ilmek öreceğiz. Beşinci modele geçtiğimizde 3, altıncıya geçtiğimizde 2. Model böyle devam edecek. Ben bu modelden hanımlar patiğimin bu yan tarafına toplamda 10 tane yaptım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptım. Şimdi hanımlar bu kenara toplamda 10 tane modelimizi yapalım gelelim. Ardından patiğimizin bu ön bölümlerini örelim. Evet hanımlar ben buraya tamı tamına 10 tane modelimi ördüm geldim. Şimdi patiğimizin şu ön bölümünde buraya oval görüntüyü sağlayan bu dilimlerini yapacağız. En son 10. modelimin 4. sırasını yapmıştım. Şimdi hanımlar yapacağımız işlem şöyle. Şu kenar ilmeğini aldım. Şu 2, 3, 4 ilmek ördüm. Bu bölümlerde haroşa örgü uygulaması yapacağız. 4 ilmek ördükten sonra geri dönüyorum. İlk ilmeğimi bakın şu an arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örerek başlıyorum. Kalan ilmekleri yine haroşa örüyorum. 4 ilmek ördük geri döndük. Şimdi 2 ilmek daha fazla öreceğiz. Her seferinde 2 ilmek 2 ilmek 2 ilmek bu şekilde ikişer ikişer fazla öre gideceğiz. Şimdi bir önceki sırada 4 örmüştüm. Şimdi 6 ilmek öreceğim. 4, 5, 6. Geri dönüyorum. Şimdi de arka yüzde 6 ilmeğimi haroşa örüyorum. Tekrar geri döndüm. Şimdi de 2 ilmek daha fazla öreceğiz. Yani 8 ilmek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geri dönüyorum. Arka yüzde bu 8 ilmeğimizin tamamını ters öreceğiz. İlk ilmeği örerek başlıyorum. Kalan ilmekleri de örüyorum. Tekrar geri döndüm hanımlar. 2 ilmek daha fazla öreceğiz. Bir önceki sırada 8 örmüştük. Şimdi 10 ilmek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ilmek daha öreceğim. 9, 10. 10 ilmek ördüm geri döndüm. Yine arka yüzde bu 10 ilmeğimizi haroşa örüyoruz. 4 ilmek ile başladık. 10 ilmek olana kadar ördük. Geri dönüyorum hanımlar. Şimdi 2 ilmek daha fazla öreceğim. Yani 12 ilmek. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu şekilde bakın hanımlar. 12 ilmeğimizi ördüm. Geri dönüyorum. Arka yüzde bu 12 ilmeğimi haroşa örüyorum. Şimdi geri döndük hanımlar. Ön yüzdeyiz. Bu defa 14 ilmek öreceğiz. Kenar ilmeğini aldım. Şu ikinci ilmeğim. Bu ara modellerde mor ipimizi kullanacağımız için arkada uzun kalmasın diye hanımlar şöyle kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırdım. Bakın şu şekilde. İlmekleri sayarak gidiyorum. Bu moru arkadan çok gergin getirmeyelim hanımlar. Şu bölümde esneklik payı gitmesin diye. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ördük. Geri dönüyoruz hanımlar. Arka yüzde yine 14 ilmeğimizi haroşa örüyoruz. 4 ilmekle başladık. 14 ilmek olana kadar devam ettik. Tekrar geri dönüyorum. Ön yüzdeyim. Bu defa 2 ilmek daha artıyor. 16 ilmek öreceğiz hanımlar. 16. Şu kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Geri dönüyorum. Arka yüzde yine ilk ilmeğimi örerek başladım. Diğer ilmeklerimi de haroşa örüyorum. Sonuncuyu da ördüm.
Geri dönüyoruz. Dilimimizde son sıramızı yapacağız hanımlar. Bir önceki sırada 16 örmüştük. Şimdi 18 ilmeğimi öreceğim. Artık bu dilimin son sırası. Sayalım: 4, 3 daha 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yani son 2 ilmek kalana kadar ördük. Şişimizde 20 ilmek vardı. Geri dönüyorum. İlk dilimi bitirmiş olduk. Arka yüzde yine ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. Ön yüzde ara desenimizi yapacağız mor ipimiz ile. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum hanımlar. Ön yüzde renk geçişi yapacağım için, mor ipimle model kuracağım için kremimi kendime doğru alıyorum. Sonuncu ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi mor ipimi alıyorum hanımlar. Yine şurada yaptığımız modelden yapacağız. Öncelikle ip renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örerek başladım. Mor ipimi şu arka bölümde biraz esnek bırakalım hanımlar. Şöyle. Kenar ilmeğini ördüm. Yanına ikinci ve üçüncü ilmeğimi de örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimi ördüm. Ardından yine bakın arada şu birinci gözenek değil, şu ikinci gözenek, yani şuraya girerek ilmek çıkartıyorum. Yanına 2 ilmek düz örüyorum. Her 2 ilmekte bir bakın. Şu birinci gözenek değil, bakın hemen altında şu 2. Bakın 2. Buradan girerek buradan şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Yanına 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar bakın 1, 2. Buradan girerek şöyle ilmek çıkarıyorum. Önüne 2 ilmek düz örüyorum. Sıra sonuna kadar modelimizi yine bu şekilde kuruyoruz hanımlar. Yine alttan bir ilmek çıkarttım. Yanına 2 ilmek düz ördüm. Tekrardan bakın şu birinci 2. Şuradan girerek bir ilmek çıkarıyorum. Yanına 2 ilmek düz örüyorum. Her 2 ilmekte bir böyle alttan yine ilmek çıkarıyoruz. Şöyle. Ve tekrar 2 ilmek düz örüyorum. Burada 2 ilmek alta şuraya girerek bir ilmek çıkarttım. Ve kalan 3 ilmeğim var hanımlar. Bunu düz örüyorum. Bakın şu ilk desenimizi buraya oluşturduk. Dilimler arasında birer tane böyle modelimiz var. İlkini yaptık. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzde mor ilmeklerimi ters örüyorum. Alttan aldığım uzun ilmeklerimi örmeden sağ şişime alıyorum. Bakın morlar ters. Alttan çıkarttığım ilmekler örmeden sağ şişe alınıyor arka yüzde. Yine moru örmeden aldım. Bu 2 ilmeği örüyorum hanımlar. Ön yüzde renk geçişi yapacağım için mor ilmeğimi, son mor ilmeğimi örmedim. Şimdi kremdeyiz hanımlar. Modelin 3. sırası. Modelimiz şekillenecek bu sırada. Şu kenar ilmeğini aldım. Ördüm. Yanına bir ilmek daha örüyorum. Ardından bakın. Bu uzun ilmeğin, alttan aldığımız ilmeğin sağında ve solunda birer ilmek var. Yine alttaki işlemin aynısını uygulayacağım. Uzun ilmeği şöyle öne doğru alıyorum. Sıradaki 2 ilmeği örüyorum ve bu mor ilmeği 2 ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bırakıyorum. Tekrardan bakın. Bu alttan aldığım ilmeği örmeden sağ şişimi öne aldım. Öndeki 2 ilmeği örüyorum. Ve bu moru 2 ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bıraktım. Burada yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz hanımlar. Hiçbir fark yok. Bu şekilde. Yine bakın. Bir alttan aldığım ilmek, sağında da bir düz ilmek var. Alttan aldığımı öne doğru alıyorum. Sağ şişime öndeki 2 ilmeği krem ile ördüm. Şöyle. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar aynı modeli burada kuruyoruz. Son modelimiz kaldı. 2 ilmek ördüm ve bu ilmeği öndeki 2 ilmeğin üzerinden atlatıp arkada bıraktım. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Artık hanımlar modeli bitirdik. Şimdi kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlmeklerin hepsini düz öreceğim. Yani haroşa.
normal model yaparken 4. sırada ilmekleri bu bölümde ters örüyorduk. Bu dilim bölümlerinde ilmekleri düz örüyorum hanımlar. Yani haroşa. Bakın ön yüzü haroşa düşüyor. İlk dilimi böylece tamamlamış olduk hanımlar. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi haroşa örüyorum. Şöyle sonuncu ilmeği de ördüm. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Bakın ilk dilim tamamlandı. Şimdi şu ikinci dilime geçeceğiz. İlk dilimi nasıl yaptıysak ikinciyi de aynı şekilde yapacağız. Yani 4 ilmek örüp döneceğiz. 6 ilmek örüp döneceğiz. 8 ilmek, 10 ilmek derken ikişer ikişer artacak. En son 18 ilmek öreceğiz. Ardından geri döneceğiz hanımlar. Bakın 4 ilmeğimi ördüm, geri döndüm. Şimdi 6 ilmek örüp döneceğiz. 8 ilmek, 10, 12, 14, 16, 18 olana kadar. Burada son 2 ilmek kalana kadar ilmekleri öreceğiz. Geri döneceğiz. Ardından hanımlar bu 18 ilmek örüp döndükten sonra hemen şurada yaptığımız modelin bakın. Şu desenin aynısını ikinci kez uygulayacağız. Bakın. Çünkü dilimimiz kapanacak. Bu dilimi yaptıktan sonra yine 4 sıradan oluşan modelimizi yine aynı şekilde bu kenarlarda olduğu gibi yapıyoruz. Tek fark şu, 4. sırada ilmeklerin hepsini burada ters örmüştük arka yüzde. Burada düz örüyoruz hanımlar. Ardından ikinci dilimi bitirdikten sonra 3. dilime başlıyoruz. Yine ilk 2 dilimle aynı şekilde ördükten sonra ara deseni yapıp ardından buraya 4. dilimi yapıyoruz. 4. dilim bittikten sonra yine ara deseni kurup en son 5. dilimi yapıyoruz. Toplam 5 dilim. 5 dilimin arasında da bakın 1, 2, 3, 4 tane şu ara desen var. Patiğimizin ön bölümü bu şekilde yapılacak hanımlar. Bakın şurada 1. dilimi yaptık. 2. dilimi başlattık. Burada toplamda 5 dilim ve şu arada şu modelden 4 tane desen olana kadar patiğimizin bu ön bölümünü tamamlayalım gelelim hanımlar. Ardından diğer kenara birlikte başlayalım. Evet hanımlar, patiğimin bu bölümüne 5 dilim yaptım. Geldim bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi patiğimizin diğer kenarındaki desenimizi yapacağız. Bu kenarda olduğu gibi burada da yine aynı işlemi uygulayacağız. Öncesinde hanımlar modele başlamak için ilmeklerimizin tamamını ön yüzdeyim düz olarak örüyorum. En son 18 ilmek örüp geri dönmüştüm. Şimdi ilmeklerin tamamını düz olarak örüyorum. Şimdi geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Arka yüzde de ters öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamında gelen ilmeklerimi patiğimizin arka yüzünde ters olarak örüyorum. Bu defa ön yüze renk geçişi yapacağım için sonuncu ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi şuradaki modelimin aynısını uygulayacağız. 4 sıradan oluşan modelimizi yapacağız hanımlar. Şöyle mor ipimi alıyorum elime. 3 ilmek mor ile öreceğim başlangıca. Şu 1. ilmeğim. Şu 2. Şu da 3. 3 ilmek örerek modele başladık. Bir sonraki modele başlarken 2 ilmek örüp başlayacağız. Diğer tarafta olduğu gibi. Ardından hemen önde bakın. Şu ikinci gözeneğe girerek ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. İkinci ara gözeneğe girerek ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu şekilde hanımlar ilmeklerimizi modelin ilk sırasında örüyoruz. İlk modelimizi yine birlikte yapalım. Kafanız karışmasın istedim hanımlar. Her 2 ilmekte bir bakın şu ikinci ara gözeneğe girerek şöyle ilmek çıkarıyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz. En son yine ara gözeneğe girip ilmek çıkarttım ve son 3 ilmeğimi düz örüyorum. Modelimin ilk sırasını yaptım. Arka yüzde modelin ikinci sırasındayım hanımlar. Mor ilmeklerimi yine ters öreceğim. Alttan aldığım ilmekleri örmeden alıyorum. Mor ilmekleri ters örüyorum. Alttan aradan çıkarttığım ilmekleri örmeden sağ şişime alıyorum. Arka yüzde modelin ikinci sırasını bu şekilde örüyoruz. Ve son kenar ilmeğini hanımlar örmeden sağ şişime aldım. Ön yüze renk geçişi yapacağımızda ilmekleri böyle almıyoruz. Şimdi krem ipimi aldım.
modelde 3. sıradayız. Bu sıramızda hanımlar ilk ilmeğimi ördüm. Şöyle bir ilmek örerek başladım. İkinci ilmeğimi de ördüm. Bakın şu alttan çıkarttığım ilmeğin hemen sağında bir tane düz ilmeğim var. Yine bakın bu alttan çıkarttığım ilmeği şöyle sağa alıyorum en başa. Öndeki 2 ilmeği örüyorum ve bu ilmeği 2 ilmeğin üstünden atlatıyorum. Hemen diğer modele başlayacağız. Şu uzun ilmeği başa aldım. Öndeki 2 ilmeği örüyorum ve bu ilmeği 2 ilmeğin üstünden atlatıyorum. Aynı şekilde modelimizi kuruyoruz hanımlar. Model kurulumu aynı. Şöyle 2 ilmek üzerine modeli yapıyoruz. Sol kenarı, diğer kenarı, yani ilk kenarı nasıl yaptıysak diğer kenarı da aynı şekilde örüyoruz. Bakın mor ilmeği 2 krem ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Modelin ön yüzde 3. sırası. Şöyle. Yine şu ilk alttan çıkarttığım ilmeği öne aldım. Öndeki 2 ilmeği düz örüyorum ve bu ilmeği arkadan atlatıp bıraktım. Kalan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Modelde 3. sıramızı da bu şekilde tamamladık hanımlar. Şimdi geldik modelde 4. sıramıza. 4. sıramızda arka yüzde şöyle ilmeklerin tamamını, bakın kenar ilmeğini aldım. İlmeklerin tamamını ters örüyorum. Böylece ilk modeli tamamladık. Ön yüzde 2. modelimize başlayacağız. Her 4 sırada bir aynı modeli tekrar edeceğiz hanımlar. Yine son ilmeği örmeden aldım. Bakın modelimizin ilkini burada yapmış olduk. Desenimiz, şeklimiz böyle. Şimdi tekrardan mor ipimi elime alıyorum. İkinci modele başlayacağım. İlk modele 2 ilmek örüp başlamıştık. Şimdi ilk modele 3 ilmek örüp başlamıştık. İkinci modele 2 ilmek örüp başlıyoruz. 2 ilmek ördüm. Bakın ikinci gözeneğe girip ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek örüyorum. İkinci gözenekten ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek örüyorum. İkinci gözenekten ilmek çıkarıyorum derken model böyle ilerleyecek. Hanımlar, ben bu kenara, bakın şu ilk kenara, şu bölüme toplamda 10 tane model yapmıştım. Bu kenara da yine aynı şekilde 10 tane modelimi yapacağım. Aynı şekilde hanımlar modelimizi yapacağız. Bu bölümde hanımlar 10. modelimizi 10. modelimizi yapınca 10. modelimizin 3 sırasını yapalım. Krem ipimizle 3. sırayı yapıyorduk. Ardından gelelim hanımlar, çünkü arka yüzde ilmekleri haroşa öreceğiz. O bölümü birlikte yapalım. Dediğim gibi şimdi 9 modeli bitirelim. 10. modelin 3. sırasını yapalım, gelelim hanımlar. Sonrasında beraber devam edelim. Evet hanımlar, burada o modelim olana kadar ördüm. 10. modelin en son burada 3. sırasını krem ipimle ördüm. Geri dönüyorum. Arka yüzde modelin 4. sırasında kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Normalde ters örüyorduk ama bu sıramızda artık ilmeklerimizi normal düz olarak örüyorum. Ön yüze böylece bakın bir diş haroşa düşüyor. Şu başlangıçta da burada bir diş haroşamız vardı çünkü. İlmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar haroşa olarak, yani düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Sonuncu ilmeği de ördüm bu defa. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Ön yüzde artık ilmeklerimizi keseceğiz. Şöyle ikişer ikişer toplayarak kesim işlemini gerçekleştireceğiz. Bakın ilk 2 ilmeğimi kestim. Ardından buradaki mor ipimi de şöyle kesiyorum. Artık mor ipi kullanmayacağız şimdilik. Şöyle mor ipi kenara çekiyorum. İpimin ucunu hanımlar, morun ucunu şurada kremime düğümleyeceğim. Patiğimizin bu bölümü açılıp sökülmesin sonradan diye. Evet. Şimdi ilmeklerimizi ikişer ikişer toplayarak kesiyorum. Bakın. Gevşek bir kesim yapalım hanımlar. Patiğimizin topuk bölümünü yaparken kesim yaptığımız bu ilmek yerlerinden, bakın V şeklinde ilmek yerleri görünüyor. Buralardan ilmekler çıkaracağız. İlmeklerimizi kolayca çıkarabilelim diye bu şekilde gevşek bir kesim yapıyoruz. Kalan ilmekleri de hanımlar keselim, gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi kestim. Bakın burada son bir ilmeğim var. En son şurası kenarımız sıkı olsun diye şöyle 2 tane zincir oluşturuyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, patiğimizin üst bölümünü bitirdik. Şimdi bu kenarlardan ilmekler çıkararak tabanımızı oluşturacağız hanımlar. Bakın şöyle
ön yüzde şu kenardan başlayarak kenar ilmek yerinden ilmekler çıkaracağız. Tabanımızı öreceğiz. Ben bu bölümde hanımlar misinalı şiş kullanabilirsiniz. Fakat ben şöyle bir tık bir uzun şiş kullanacağım. Yine krem ipim ile bu kenar ilmek yerlerine girerek sırasıyla şuralardan ilmekler çıkaracağım. Bakın ilk kenar ilmek yerim hemen şurası. Burada ilmeğin iki kanadına birden girdim. İlk ilmeğimi şuradan hemen şöyle çıkarıyorum. Kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girelim hanımlar. Bu kenar bölümleri sağlam olsun. Hemen 2 ilmek çıkarttıktan sonra şuraya da bir düğüm atıyorum. Sırasıyla hanımlar bakın kenar ilmek yerlerine girerek ilmeğimi çıkarıyorum. Bakın şuradan ilmeğimi çıkarttım. 3 oldu. Sırasıyla krem yere giriyorum. İlmek çıkarttım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkaracağız hanımlar. Şöyle. Diğer uca kadar bu işleme devam edeceğiz. Yani şuraya kadar. Ben bu uçtan diğer uca kadar toplamda 91 adet ilmeğimi çıkarttım. Şimdi diğer uca kadar ilmeklerimizi çıkaralım gelelim. Evet hanımlar, diğer uca kadar toplamda 91 ilmeğimi çıkarttım. Geldim. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bu sırada hanımlar sırasıyla ilmeklerimizin tamamını düz olarak yani haroşa olarak öreceğiz. Bakın ön yüze böylece bir diş haroşa düşüyor. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi haroşa örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm geldim hanımlar, ön yüzdeyiz. Şimdi taban bölümüne başlayacağız burundan itibaren. Şişimizde 91 ilmeğimiz vardı. Öncelikle burun kısmına 9 ilmek ayırıyoruz. Geriye 82 ilmek kalıyor. 82 ilmeği de iki yana eşit paylaştırınca iki yana 41'er ilmek düşüyor. Tabanımızı yapabilmek için önce ön yüzde bu ilk kenardan 41 adet ilmeğimizi örmemiz gerekiyor. Kenar ilmeğimizle birlikte toplam 41 ilmek. Bu şekilde 41 adet ilmeğimizi örelim gelelim. Evet, bu kenara 41 adet ilmeğimi ördüm hanımlar. Şimdi patiğimizin burun kısmı için 9 ilmek daha öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ilmeğimi ördüm. Saydığımızda şu kenarda da 41 adet ilmek kalıyor. Şimdi 9 ilmekten sonra geri dönüyorum hanımlar. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden alacağım. Buradaki 9 ilmeğimizi öreceğiz yine. İkinci ilmeğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar geri döndüm. Buraya 9 ilmek ile hanımlar bakın bir diş haroşa ördük. Taban bölümde 15 ilmek olana kadar yanlardan birer birer ilmekler alacağız şimdi. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden alıyorum. Önce 9 ilmeğimi öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hemen yanından bir ilmek örerek ortaya ekledim. Ortada 10 ilmek oldu. Geri dönüyorum. İpim karşıda ve ilk ilmeği örmeden aldım. Bu defa 10 ilmeğimi öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen yanından bir ilmek örerek ortaya ekledim. Ortada 11 ilmek oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Ortada bakın 11 ilmek vardı. Şimdi 11 ilmeğimizi örüyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yandan bir ilmek örerek ortaya ekledim. 12 oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda. İlk ilmeği örmeden aldım. 12 ilmeğimi öreceğim. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve yandan da bir ilmek örerek ortaya ekledim. 13 oldu. Şimdi geri döndüm yine. İpim karşıda ve ilk ilmeği örmeden aldım. Yine 13 ilmeğimi öncelikle öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yandan bir ilmek örerek ortaya ekledim. Ortada 14 oldu. Geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. 14 ilmeğimi öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14
ve yanına bir ilmek daha ördüm. 15. Tabanda 15 ilmek oldu. Artık hanımlar bakın, tabanda oval bir, burun kısmında oval bir görüntü oluştu burada. Ayak anatomisine de uygun oluyor. Artık 15 ilmekle kesimlerimize başlayacağız. Yapacağımız işlem şu: 14 ilmeği öreceğiz. 15. de kesimi yapacağız. Yine ipimiz karşıda ve ilk ilmeği örmeden aldım. 14 ilmeğimi öreceğim öncelikle. Bakın 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Kesimden sonra geri döndüm. Yine ipim karşıda. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar 14 ilmek öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. ilmeği örerken yanındaki ilmeği de alıyorum. İkisini kesiyorum. Tabanımız bu şekilde 15 ilmek üzerinden örülecek hanımlar. Her seferinde saymaya gerek yok. Çünkü taban ile kenar arasında bakın şurada ayrık bir görüntü var. Tabanda şimdi saymadan gidelim. Tabanda son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Her defasında ilmek saymaya gerek yok. Bakın tabanımda bir ilmek kaldı. Bunu örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Kesimden sonra geri döndüm. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Bakın taban ile kenar arasında yine bir boşluk var. Yine burada son bir ilmek kalana kadar öreceğim tabanda. Bu şekilde ilmekleri örüyorum. Bakın yine tabanda son bir ilmek kaldı. Bunu örerken yanından da bir ilmek alıyorum. İkisini kesiyorum. Kesimden sonra tekrar geri dönüyoruz. Patiğimiz 15 ilmek olarak tabanımız bu şekilde örülecek. Biz bu kesme işlemini hanımlar sağ ve sol tarafta, yani buralarda, kenarlarda 3'er ilmek kalana kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte sağ ve sol kenarda 3'er ilmek kalana kadar patiğimizin tabanını örelim gelelim. Evet hanımlar, yanlarda 3'er ilmeğim kalana kadar bakın patiğimin tabanını ördüm geldim. Şimdi taban bölümünde de kesimler yapacağız. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Yine tabanımda son bir ilmek kalana kadar öreceğim hanımlar. Bakın şu an ön yüzdeyim. Son bir ilmeğim kalana kadar ördüm. Sonuncu ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Ardından geri döndüm kesimden sonra. Bu aşamada dikkatli izleyin hanımlar. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Ardından şu öndeki 2 ilmeği kestim. Burada ilk kesimimi yaptım. Şimdi şurada taban bölümde son 4 ilmek kalana kadar öreceğim yine. Bu şekilde. Bakın tabanda son 4 ilmek kaldı. Yine öndeki 2 ilmeği kesiyorum. Yanındaki bir ilmeği düz ördüm. Sonuncu ilmeği örerken kenardan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Tekrar geri döndük hanımlar. Ön yüzdeyiz. Kesimlerimize yine devam edeceğiz. Tekrar tabanda son bir ilmek kalana kadar öreceğim. Topuk bölümünde oval bir görüntü oluşturacağız bu şekilde. Bakın hanımlar, burada son bir ilmeğim kaldı. Bunu örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Ardından tekrar geri döndüm. Yine bu aşamada ilk ilmeği örmeden alıyorum. İkinciyi ördükten sonra öndeki 2 ilmeğimi kestim. Tekrar şu bölümde hanımlar tabanda son 4 ilmek kalana kadar öreceğiz. Şöyle burada da son 4 ilmek kaldı. Öndeki 2 ilmeği kesiyorum. Yanındaki bir ilmeği düz ördüm. Sonuncu ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Tekrar geri döndüm. Bakın kenarlarda birer ilmeğimiz kaldı. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Tabanda son bir ilmek kalana kadar öreceğim. Yani bu defa son kenarda son 2 ilmek kalana kadar öreceğiz. Bakın. Son 2 ilmeği birlikte keserek örüyorum. Ardından geri döndüm. İlk ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi ördüm. Öndeki ikisini kesiyorum. Şimdi şurada son 4 ilmek kalana kadar öreceğiz yine. Şu öndeki 3 ilmeği ördüm. Bakın son 4 ilmek kaldı. Burada da kesimimi yapıyorum. Bir ilmek düz ördükten sonra sonuncu ilmeği yanındaki ilmekle birlikte keserek örüyorum. Bu şekilde hanımlar topuk bölümünde kesimimizi yaptık. Burada bir oval görüntü oluştu. Şurada hanımlar bakın 9 ilmek kaldı. 9 ilmek ile patiğimizin arka bölümünü öreceğiz. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Arka bölüme geçtik. Şişimde son 2 ilmek kalana kadar örüyorum.
Bakın son 2 ilmeğimi kestim. Şuralarda hanımlar bakın kenar ilmek yerleri var. Bakın şurada. İlk kenar ilmek yerim hemen şurası. Hemen şurada. Buraya girerek buradan bir ilmek çıkarıyorum. Son 2 ilmek kalana kadar ördüm. Son 2 ilmeği kesip sıradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkarttım. Bu şekilde hem patiğimizin arkasını örmüş oluyoruz hem de arka bölümü şu kenarlara eklenmiş oluyor. Tekrar geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Yine son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Son 2 ilmeğimi kesiyorum. Sağ kenarda ilmek çıkartırken geri dönüyorum, ön yüzde çıkaracağız hanımlar. Bu bölümde de bakın şuradaki ilk kenar ilmek yerinde şuraya girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrar 9 ilmeğimiz oluyor. Patiğimizin arkası bu şekilde örülüyor hanımlar. Son 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Son 2 ilmeği bakın şu şekilde kesiyoruz ve sıradaki kenar ilmek yerinden şu şekilde ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmeğimizi çıkarıyoruz. Ardından geri dönüyoruz. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Tekrar son 2 ilmek kalana kadar ördüm. Son 2 ilmeğimi kesiyorum. Sağ kenarda ön yüzde ilmek çıkarıyordum. Geri döndüm. Bakın ön yüzde sıradaki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarıyorum. Patiğimizin arkası 9 ilmek ile bu şekilde örülecek. Biz bu işlemi hanımlar burada son kenar ilmek yerlerine gelene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte patiğimizin arka bölümünü son kenar ilmek yerlerine gelene kadar örelim gelelim. Evet hanımlar, son kenar ilmek yerlerine gelene kadar arka bölümü ördüm geldim. Şimdi buradaki 9 ilmeğimi keseceğim. İkişer ikişer toplayarak ilmeklerimizi kesiyoruz. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da yine şöyle kesiyorum. Bu kenarda tümsek bir görüntü oluşmasın diye tığım ile şöyle dibine batarak burayı düzleştireceğim. Şöyle. Sonra bir zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyoruz. Patiğimizin bu bölümünü bitirdik hanımlar. Önce şu iplerimizi gizleyelim. Bu kenarlardaki ipuçlarımız vardı. Bunları şöyle arka ilmek aralarından geçirerek gizliyoruz. Ama şurada da ipuçlarımız var. Onları da yine şöyle gizleyelim. Bu gizleme işlemini mutlaka yapalım hanımlar. Patiğimizin içi dışı tertemiz görünsün. Şöyle en son kesim yaptığımız ipimiz vardı. Bunu da şöyle sıkılayarak gizliyoruz. Evet, patiğimizi tamamladık. Şimdi mor ipim ile kenar oyamı yapacağım. Bakın şu şekilde. Hemen göstereyim. Şöyle tek sıradan oluşan bir kenar oyamız var. Patiğimizin kenar bölümü düzgün görünsün diye. Öncelikle mor ipim ile hemen şuraya bir ilmek oluşturacağım. Bakın şöyle. Sonrasında bu ilmeğimi hemen şu topuk kestiğim yerden itibaren şuraya girerek sabitliyorum. Yapacağımız işlem şu. Sıradaki kenar ilmek yerine batarak, bakın ilmeğin 2 kanadına birden batarak sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Sık iğnenin içine şöyle batarak bu zincir ile bir kirpik oluşturuyorum ve sıradaki kenar ilmek yerine batarak kirpiğimi sabitliyorum. Şimdi ikincisini yapalım. Yine kenar ilmek yerine girerek sık iğne yaptım. 3 zincir çekiyorum. Sık iğnenin içine girerek kirpik oluşturuyorum ve sıradaki kenar ilmek yerine batarak kirpiğimi sabitliyorum. Üçüncüsünü yapalım. Tekrar sık iğne yaptım. 3 zincir çekiyorum. Kirpik oluşturup kenar ilmek yerine batarak kirpiğimi sabitliyorum. Bu şekilde kenar oyamızı yapacağız hanımlar. Patiğimizin çevresini bu şekilde dolanıp gelelim. Evet hanımlar, kenar oyamı yaptım geldim. Patiğimin çevresini şu şekilde dolandım. Buraya şöyle bir zincir çekiyorum ve yine ipimi kesiyorum. Kenar oyamı biraz sıkı yaptım hanımlar. Patiğimizin çevresi toplansın diye. Bunu da söyleyeyim. Şöyle ilmek aralarına girerek şuralardan, bakın en son bu mor ipimin ucunu da gizliyorum. Şuralara girerek şöyle ipimin ucunu gizledim. Evet hanımlar, patiğimizi bitirdik. Bir de patiğimizin şöyle ön kısmına bir hava katsın diye böyle kordon yaptım. Böyle fiyonk olarak bağladım. Dilerseniz böyle sade de kullanabilirsiniz. Önce hemen patiğimi önce bir manken ayağıma giydireyim. Sonra sizlere kordonu nasıl yaptığımı da göstereceğim. Gayet kolay bir yapılışı var hanımlar. İp çevirerek yapıyoruz sadece. Dediğim gibi sade de kullanabilirsiniz. Evet, patiğimizi önce bir manken ayağıma giydireyim. Ayağımızı da bir görelim. Şöyle hanımlar bakın.
Öncelikle şöyle manken ayağıma giydirdim. Çok şık, güzel oldu. Sade kullanmak isterseniz hemen şu ön tarafını düzelteyim. Şöyle bu şekilde bir görüntüsü var. Dediğim gibi böyle önüne fiyonk yapmak isterseniz de hemen sizlere nasıl yaptığımı da göstereceğim. Öncelikle hanımlar, mor ipimiz ile ortalama şöyle 1 metre kadar bir şöyle ipimi kestim. 1 metre kadar bir ip var elimde ortalama. Şu iki ucunu birleştirip önce şuraya bir tane bir düğüm atıyorum. Şöyle ucuna. Bayağı bir ucuna yaklaştırdım. Şöyle sıkı bir şekilde düğümümü attım. 2 katlı hale getirdik hanımlar şöyle ipimizi. Bu aşamada şöyle ipimizi kıvırıyoruz hanımlar. Diğer ucunu tutalım ki açılmasın. Şöyle bayağı bir kıvırıyoruz. Çok sıkı olacak şekilde bakın. Kıvır kıvır olacak ipimiz. Bayağı bir bu şekilde ipimizi kıvıracağız. Hanımlar böyle kıvırma işlemini yapalım gelelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bakın. Bu derece ipimi kıvırdım. Geldim, hatta daha da kıvırabilirsiniz. Bayağı bir kıvır kıvır oldu ipim. Sonra şu iki ucu birleştireceğim. Bakın şu iki ucu birleştiriyorum. Ucu kaçırdım. Şöyle iki ucu birleştiriyorum. Şöyle yapınca zaten otomatik kendi kendine ipi bu defa 4'e katlamış olduk. Bakın yine kıvır kıvır olan yeri tekrar katlamış olduk. Şöyle bunu bıraktığımız anda bakın hanımlar şöyle kordonumuz oluşuyor zaten. Evet. Bu şekilde. Bakın kordonumuz bu şekilde oluşuyor. Da biraz daha şuralarından kıvıralım. Daha bir kıvır kıvır olsun. Şimdi hanımlar bunu fiyonk olarak patiğin tam ortasına, bakın tam bu orta bölüme takarak bağlayacağım. Şöyle tığım ile geçiriyorum. Şöyle. Dilediğiniz zaman çıkarabilirsiniz ya da takabilirsiniz. Böyle gayet kolay bir yöntem. Ya da çiçek, gül falan da yapabilirsiniz. Artık tamamen isteğe bağlı. Bu şekilde patiğimin ön bölümüne şöyle taktım. Şu uçlarını eşitleyeceğim. Bu kordonumun şu ucunu da bir beceremedim ama şöyle bir düzelteyim. Buraya şöyle bir düğüm atıyorum. Bakın fiyonk şeklinde. Şöyle. İyi kıvırmamışım kordonum hanımlar. Şu ucu biraz böyle kaldı ama neyse, ben video arkasında artık düzeltirim burasını. Model bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet şık, tatlı, güzel bir patik oldu. Patiğimiz şöyle. Evet hanımlar. Yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.